Awle, tuni zillai ding uh hi zillai 38na, thupi ah chun mipha leh migilote dinmun ti hi. Bible châng sim ding hi Thugentu bung 8 châng 10 ah kipat a 15 kikâl ti hi. A masan sim ding, Thugentu bung 8 châng 10 ah kipat a 15 hi va ngaitha masa i tiu. A thupi chun Pathian lampi suidaw senlo. Chule migilo a vui uh chu ka mu ta'n, amau chu a mun thiangtho ah lût in a pawt un, khawpi sung ah a thilbawlteu chu a genpha tawl tawl ui. Zia hile bangmalo mai mai ahi. Thilphalo bawlte thiamlo chansakna, thutanna bawl pai ziang hilona ziakin mihingte lunggil ah chun thilphalo bawl guatna a nei ta sek ui. Migilo in thilphalo 100 vei bawl henla, a damsung nikhua hi sau in um ziang leh le, Pathian lau mi ama âng ah lo dan thiam tak ah um chu a phazawi ti ka hi. Migilote chan ding chu vang a pha puai, a damsung nikhua chu lim gual bep in a hi sau hi pua'n a, Pathian launa a nei pua ngal a. Chule bangmalo mai mai khawvel ah kibawl a um in, migilote a sep dungzui un a chung ua tung ding hileh kilawm tak, midikte chung in a tung sek in, chuleh midikte'n a sep dungzui ua a chung ua tung ding hileh kilawm tak chu migilote chung in a tung sek hi. Zia hile bangmalo mai mai ahi, ka ti ahi. Nuam tak ah um hi pha ka sa tai. Khawvel ah hin mihing in nêk leh dawn ah a kihilim khêl ah pha a um puai, ka ti ahi. Pathian in khawvel ah damsung hun chomcha a piak sung ah hin a sepgimna ga a kinêk khêl ah pha ka mu pua ngal a. Tiang kha Bible châng sim ding, châng 10 a pat ah 15 kikâl ahi. Châng vop ding hi châng 11na. Thilphalo bawlte thiamlo chansakna, thutanna bawl pai ziang ahilona ziakin, mihingte lunggil ah chun thilphalo bawl guatna a nei ta sek ui, ti ahi. Zia hi châng vop, Thugentu bung 8 châng 11na chu ahi. Awle, tuni zillai ding uh kha thupi kha mipha leh migilote dinmun ti ahi. Hi tak ah hin i zillai ziaktu hin se thum in a hung sep kit a. A masapen ah chun migilo leh miphate'n chanvo kibang chan thu, châng 10 ah kipat ah 13 kikâl in a um a. Panina chun migilo leh miphate chan kithentua châng a um, châng 14 kipat a 15 ahi. A tawpna pen ah châng 15na pathumna chun nêk leh dawn leh kisuklimna chungchâng ti hi. Hite chu tuni i zillai ding uh ahi. Awle, tuni hin Pathian lau mi, mipha dinmun le Pathian lau lo migilo dinmun chungchâng zil ding i hi ua, a tângpi ah a kibat lonau a um a. Zia chu a hun a kibatnau pakhat a um a, zia chu a hun tawp hun uh a kibang a, zia chu thina, thân ah vui chiat ding i hi thu hi ahi. Migilote le miphate le i chan kibatna chu i hun tawpna ah thina i tuak ding ti hi. Zia tak ah hin migilo chu a damsung niteu suksau in um ziang maleu le, lungdonna, lungkhamna'n a mang sek ua. Ahiziakin miphate chu a damsung niu chom leh le, man tam tak in a mang ua, thamuang tak ah a hun a mat ziak un, zia chu a kibat lonau mipha leh migilo ti chungchâng chu tuni i zillai ding uh ahi. Awle, pakhatna chun migilo leh miphate'n chanvo kibang chan thu. I Bible mun bangzat hem ah khan zia thu hi mu in a um a. Mun tam tak ah chun zia chungchâng ah hin chan hi kibang lo, a châng le khawvel, tulai khawvel dan ah hinle a mu thei a. Miphate chun chan vangpha chang lo in, migilote chun chan vangpha chang zaw diam aw tina hi a um sek a. Ahiziakin mi piang zosiate chan ding ah thil i kibatnau chu thina, thanmual ah liam ding ngawn i hiu ti hi i kibatnau hi. Chanvo kibang tak ah i chan thei uh zia chu hi, a dangte chu khawvel hina dan ah kibang lo tampi a um hi ti hi thugentu'n a tâklang a. A bîk tak in châng 10-na thu hi Thugentu bu sung ahi hilchian haksa tak khat ahi in a gen a. I Bible, i Sunday school zillai ziaktu hin Bible le dan dang dang ate hin chi chuam chuam in a let ua. Zia tak hin a kawknop pen a kilang chu migilo leh mipha thi tate chu hiat zing a law ta pua a, a thi ua, a hun uh a bei a, genzui a law ta pua ahi. Zia châng hin migilote chanchin fel tak tak ah, a dam lai hinkhuateu mite mitmu a pawlam phatna a pha tak in a bawl ua, a thi niu inle a thi nung tiang unle bangchan hem chu gen in a um ui, a ti. Ahiziakin chian tak a hilchiantu'n hiti gual a gen kit a, migilo leh miphate a thiu leh a hun tawpnau chu a kibang a, genzui sau kuama um pua, ti in i zillai ziaktu hin a hilchian ahi. Zia bang kit ah chun khawvel ah hin i dinmun ah i vak ngaitua hi chun a châng ahileh gingtu hinkhua hinle thilpha ka bawl a, ka thilbawl ziakin thilpha le ka mu pua. Thilphalo bawlte'n le a ga thilpha bawlte gual gual in a mu tho ui, tina lungthim hi a pawt sek a. Hi tak ah hin thiamlo chansak in um ziang sek leu le a thiamlo chansaknau ah chun bangma action lâk a um ziang ahi puai. Tulai khawvel dinmun et inle thiamlo chansakte chung ah gawtna ahiloleh bang hem action lâkna hi um ngailo in a kilang a. Zia chun mihingte gitlona lampi in ei pui ahi ti kha zillai ziaktu in tak ah hin a hilchianna dan in a kilang kit ahi. Zia bang kit ah chun thugentu'n a gen guat tak ah kilang pakhat poimaw ma ma chu migilo sawt tak a dam sâng in Pathian laute a dam chawm leu le umzia a nei zaw a ti hi. A ziak chu migilote chun a dam sung nikhua chun thilpha bawlna a tawm a, thilpha bawl sâng in mi suknate Pathian doilo gual ah tâkna a tam ziak ah chun zia hi bangma lawkna um puai ti ahi. Hi chun chomcha sung man tam tak a mangte hin umzia nei u, thugen a dam lai niu a tawp nin le a tawp nung inle thugen a nei sau zawi ti in a zilchiansak kit ahi. Panina chun migilo leh miphate chan kithentua châng a um hi ti hi. Dan hi neukhat i vak tâklang gual ah khan migilote'n bang gual in gitlona sêm leu leh a chung un siatna bangma lungawilona lo leh, Pathian lungawilona hilo leh midangte hin hawtna le tunglo a di aw ti hi a um thei a. Miphate'n bang gual na sêm leu leh a chung un vangsiatna hi tung a di aw ti hi a um thei kit ahi. Zia hi Judate khan kiziltilna in le um a, thilpha bawlte chu a chung un thilpha tung intin, thilphalo bawlte chu a chung in thilphalo tung in a ti chu a la kiziltilnau a gindan ahi. Zia gual ma chun eihaw Khristian tu dinmun ah, Khristian kiminpu ah umte hinle ti hi ti, mihing pangai tak ah hingte'n le zia chu lungthim ah ngaituana'n a um ahi. Zia chu i lungthim in a let tâk ziak ah chun bang ding ah zia dinmun chu um a di aw ti ngaituana'n um sek a. Thugentu'n a vak hilchianna chun mihingte khawsak dan mumal lona genna'n a mang hi. Mihingte i khawsaknau a mumal pua, zia tâklatna chun zia gual ah chun i chung in thil hi a tung sek hi a ti zaw hi. Hi chun Bible châng Malaki bung 3 châng 15na ah chun, tu'hin mi kiletsak chu mi nuamsa i tiu a, thilphalo bawlte chu a vangphat mai u le hilo in, Pathian a patep lai un le a suakchan a lai un, a ti ahi. Zia gual tabang chu ahi ziakin khawvel mitte ta chun a châng leh gingtute hinle zia gual chun i en sek ahi. Zia mipa hem, zia minu hem chu thil a bawlkhial tai, zia gual a chu um ahile vangset mawng mawng lo, a vang a phat a phai in, ziate sungkuante, ziate chu a khang a khang u chun Pathian he hiu ahi ziakin maljawlna tung lo bang ziak a di aw ti hi ngaituana ei siam thei hi. Hi chu mihingte i khawsaknau a mumal lo, mihingte mumal lona dan ah genna'n a mang ahi ti hi thugentu'n a gen dan in a kilang ahi. A tawpna pen ah chun, pathumna, nêk leh dawn leh kisuklimna chungchâng. Nêk leh dawn kisuklimna chungchâng thugentu'n zia tak hin a pâkcha kit ta. A gen hoi ma ma ing a, zia tak a genna ki tak a um zia chu, mihingte'n a sep gim gateu kipat chu nopsa tak khawvel nop chên ding tina lam a genna hi pua. A sepdaw sun sunte chu lungawi tak leh kipâk tak ah nop tak ah a chên ah a damsung ni a mat ding ti hi a thugen nop zaw, a thugen, a gen ut pen chu ahi zaw ahi. Awle, tuni i thuzilnau pat chun bawsiatna ziakin khawvel ah thina a tun thu leh mipha leh migilote ngei le thina i tuak gel gel ding i hi dan uh i zildok a. Zia bang kit ah chun Pathian lau mawng mawng, lau mawng mawngna neilo ah sawt tak dam sâng in hun chomcha dik tak leh fel tak ah Pathian lau kawm ah hun mat a phat zawk dan i zil kit u. Zia bang kit ah chun mihingte thilpha bawl ding ah Pathian in ngai ahi lai ah, thilphalo bawlte chung ah action, Pathian lungnatna a lo leh bang hem, a chung ah government pa dan in le lo leh khawtâng dan ah le thiamlo chansak ah vaihawm ding a um le vaihawm lo ah a umna hin a chung ua tun sek lo ziak ah chun sualna hi uar deu deu ah i khawvel in um a di aw ti chungchâng le i zil kit a. Zia chun Lalpa tawh kivop zingte'n vang khawvel hi vangam a chansak thei ua ti chungchâng le i mu thei hi. Zia haw zosia chu i chung ah mihingte ah thiltung ahi lai ah chun, Pathian zangaina i Lalpau Jesu Khrista thina leh thawkitna jal ah chun gingtute hi sukdanglam i hi kit zel ui ti kha ei zilsak nuam a. Jesu Khrista thisan jal ah sukdanglam ah um sek ah, ama â ding ah pom ah, i hina gual gual ah ei pomtu Jesu Khrista jal ah chun Pathian kiang in kipâk thu i gen ding un a kul in a poimaw hi ti kha tuni i zil lai u, i zil thei uh chomcha i vak gen lak thei hen la. Genkhawm ding tite hi vak tâk lang ing ka. Pakhatna chun mi fel ahilole mi dik tak hi i hiatteu chung ah thokna hung tung sekte hi bang gual a ngai ding ahi diam? Mi fel leh mi phate chung ah thokna, gentheina, haksatna, taksa dan ah khawsakna haksa tak umte hile Pathian maljawlna dong lo ahi di aw ti a umte haw hi bang ngaidan i nei diam uh, bang gual a i koi ding uh ahi diam? Panina chun thilphalo bawlte thiamlo chansakna, thutanna bawl pai pai ziang hilona ziakin mihingte lunggil ah chun thilphalo bawl guatna a nei ta sek ui ti thu hi vak genkhawm hitiu ti hi. Zia chia kha tuni i zil lai u gen thei hintin, zia ban kit ah chun genkhawm ding i vak tâklatteu chu hi hen la. Lalpa'n i leng ua dingin i zil lai uh hi ei maljawlpiak ta hen la. Amen.